oyee! Maliens Baro oyee! Maliens Baro oyee! Ok, haray ko ɗum ɗon woni nden ɗon hannde. Hannde meɗen e programme Mamadi Doumbouya, hewta Sori Ndiaye e Sori Ndiaye, Mamadi Doumbouya, Umaru Ba. Eh, Allah. Ɓaykoy an, kono miɗo ƴetti hannde mawɗo laamu lanɗo an on. Ayo to 100% de pays. Big up. Toutes les sous-préfectures ont été parcourues, presque. Mais nous connaissons Télémélé. Télémélé a déjà dit oui au référendum. Lors du référendum, Télémélé a déjà dit oui à la nouvelle constitution et cette constitution a été adoptée par le peuple de Guinée. Et quand Télémélé dit oui, c'est oui. Donc ce oui qui a été dit depuis, nous sommes sûrs et certains qu'il ne va pas changer. Donc nous comptons sur vous. Merci à monsieur le directeur préfectoral de la campagne. Merci à toute son équipe. Merci à vous, population de Senta. Là, il faut laisser l'empreinte. Donc, il n'y a plus de souci. Nous, nous continuons après le 28. Nous sommes sûrs et certains que c'est une nouvelle Guinée. Elle a déjà commencé. Vous avez vu ce qui a été fait depuis le 5 septembre 2021. Les résultats sont là. Cette campagne, ce n'est pas une campagne de discours. C'est une campagne d'actes concrets. Des résultats sont là. Des résultats significatifs ont été enregistrés depuis le 5 septembre 2021. Tout le monde le sait. Ici en Guinée et à l'extérieur, c'est connu. Donc, vu qu'on doit venir faire campagne, c'est pourquoi des personnes ont été désignées pour aller en campagne. Sinon, les actes suffisent pour qu'on dise que oui, cet homme, c'est de celui-là que la Guinée a besoin. Nous devons voter pour lui. Parce qu'il est là, il n'a pas, je veux dire, il est là pour tous les Guinéens. Juste un mot en pulaar. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Haray min weltanike on moƴƴa, min jarni on sabu ko wonɗon ɗo gila pimbi kon, hiɗon fadi. E ko min adoto taw ko weltanagol Monsieur Ceerno Ibrahima Ba, kamɓe woni directeur campagne on ka préfecture men. E weltano wonɓe takko maɓɓe ɗo ɓen fow, banndiraaɓe men ɓen, kotiraaɓe men e miññiraaɓe men, e mawɓe men ɗowtuɓe ɓe ɓen. Équipe wonɗo waɗde ɗo campagne on fow ko ɓiɓɓe Télémélé, hiɓe immi, ɓe daddi, ɓe dadditi fii yo Télémélé yo yaaru yeeso. Ɓay si innama ɗo yo jamaa on votan président on Mamadi Doumbouya, candidat men on Mamadi Doumbouya, ko fii Télémélé yo yaaru yeeso. Sabu Guinée fow fayda voti anndigo e fii mum. Guinée ɓen fow anndi hannde, candidat men on, Mamadi Doumbouya, mo jogiti saabi fii yo Lagine yaaru yeeso. Wonaa argol tun yewta, menen men anndi ko wonɗo ɗo paykoy. Woɓɓe arno fodi men ɗo pijar, ko mi waɗde école primaire ɗo, si mi yahno jaɓɓo. Haa jooni mi yiyaali ɗum. Ɗo non piiji ko waɗaama ɗo hari hay ɗi fodaaka. Ɗum ɗon no yi'eede. Lagine fof on yii ko woni feƴƴude Lagine kon. Fuɗɗori, so immorike Kankan, on rewri Farana, on yahi Zérékoré, on ari haa Kaasa, fof alaa ka e memmineede hannde. Gila o laami, piiji buy waɗi. E si o continue kadi laamagol, piiji buy ɓeydoto. Hara ko min tori on, ñande 28 décembre, ko yo fop yo immo yaha, ngesa alaa, hay fus alaa, no yewtiraa ɗoo ni, ko yo yahe woote. Ko lutti kon, accu ɗon men e jamaa on. Hara ko non min tori on. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Secrétaire affaires religieuses senta on e premier imam on, yo ɓe seeno ɗo, no woodi nulal ko duwa yottineede e maɓɓe. Toragol duwa e immorde nde haɓɓere goro ɗo. So wii hewtaama haa gaa, ko ɓay no anndaa haray duwaaji ɗin jaaboto. Ɗum ka tawi ka duwa woni woo, yeyte ɗaɓɓee. Ko duwaaji ɗin senndiri jamaa on. Haray ko duwa fii lamɓe leydi men ndin, fii leydi ndin no yaara yeeso. Haray ko ɗum ɗon ko teddungal men e innde équipe on fow, ɓiɓɓe Allahumma salli wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نصر من الله وفتح. E nder Télémélé, e imaamuɓe Lagine ɓen fow, e pasteeru ɓen pop, en torike ɓe fii Alla hooti Annabiijo, yo ɓe iwtir ɓaawo candidat GMD. Fii honɗun ko ɗo yiɗen ɓuttu on, kanko tun waawi waɗde Lagine neene gooto. E tawde kadi embouteillage alaa tampinde Konaakiri, a immike ɗo a naatay, problème alaa. Menen Télémélé ɗo, men haldi men fotti e senngo ley koyɗe liggoo, menen imaamuɓe ɓen fof, e iwtirɓe ɓaawo amen no juula. Ɓen ɗon fof ko 100% GMD Monsieur Mamadi Doumbouya. Barka tigi tigi on, men jarni on, men weltanike on fota ko wona seeɗa. E golle laɓaaɗe waɗii ɗoo. E Telemele weltanike on fota ko wona seeɗa. No leydi ndin en jarnay mo, weltanoɗen mo. Ɓaa so yi'ii o délégation no woniri nii, ko kanko suɓi, o jaaraama. En weltanike directeur meɗen on ɗoo, campagne on, monsieur Ceerno Ibrahima Ba. En jarni ministre on, en weltanike mo, en nani discours ministre on ko waɗi ɗoo. Ministre on ko ari ko jarnugol e weltanagol jamaa on e batte golle waɗɗe ɗoo ɗen. Haray tigi tigi on en jarnii ɓe fof, en weltanike ɓe. Telemele ko nii haani yaarude. Hannde Telemele faami. O faamu ɗoo, o addana en nafaaji buy. Senta, on jaaraama, yo Allah ɓeydu teddungal ngal. En weltanike mawɓe Senta ɓen, en weltanike sonnaaɓe ɓen, en weltanike sukaaɓe ɓen, en weltanike yeesooɓe diina ɓen. Yo Allah ɓeydu teddungal ngal, o ɓeyda sutura on, o waɗa hijaabu e sutura e polgal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فتح قريب وبشر المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Farba. Eh, Farba. Farba dogu yeeso taw. Yeeso taw de. Andi oɗo. Kambaya, kambaya. Ɓayngal saare laɓaama. Oh, c'est quoi ça? Il parle et puis il dit, il va dire que c'est quoi ça?